Aphuthak nangtum pini kaningje dote nangtum aphan support. Lapulo athema neli rong ke mane hala neli aphan tum kehang abang ke neli sopo abang ke ingbodet atum iten lo. Lasi rong ta Rupsing Timung arong. Lapen neli sopo, neli men ke Rupsing Enghi. Lapen neli sopo amen ke Lokhon Enghi. Lasi atumi pen laso oso kam ani abang ke kam dam pulo. Anke opai pu ne kam damji pusi ani abang ta kethan than. Amat anke atumi abang ke alang ne than kangki deramat lapu ene damji ya. Adap pen. Dak pen kedam ke bai throksi raji tim ba bai throksi bak dolo. Oi. Adap apor de? Adap apor. Lasi nohok le kiba la Lokhon Enghi nohok tame do pulote rat mane pachinilo. Lasi la Lokhon Enghi neli sopo lo. Lasi Lokhon Enghi nohok le do pusitame neliphan la phone number dolo. Laso phone number pen nangpachinira nelitum aphan kiba khobor nangkuri iktha. Lapen nohok le nangtum chetong pusitame oso aphan pine khangchek ra neliphan khobor nangpi iktha. Oi. Te labangso oso arta ningkan an bak do? Laso oso arta abang ke ningkan 18 bosor bak dolo, ningkan 18 ba 19 bosor dolo. Pen oso abang ke kaporhe abang class 10 lo. Lapen alang goboi si kaporhe. Lapen neli hala sar aphan ta neli damlo. Subject ke kepass ke dada nangli matha un-an ne, subject si vet ke nangli kiba nelitum purkha pidun long. Pusi oso abang. Toi, baba. Pusi neliphan nang pusi an alang oso abang ako purkha chipin thulo, amei fail thudetlo oso. Lapen amatsi alang nijirpo abang ke so pass ele apot neli ke neke dundelo baba. Ne nohok tame ne chongdar rong pu. Ne therak memelo. Pu. Ningke lasi alang ani vang abang ke kam damlo, apai bohon chethanlo, amat atum chethan kangkedet. Anke phone korilo, kaita switch off, amat areng angsam baji pho throk abang ke nelitum phone korilo, amat kaita switch off, switch off. Amat chainong ta joni jon thomak do, alu joni do, lapen api joni do. Mathalo je chainong si dambom soso, ba kam si dambom pusi mathasi phone korilo, amat oso abang. Amat anke switch off cheklo, amat jo la kiba battery charge pata chepon pedet, amatsi o langtha, kaita switch off apot, ta battery charge apot chepon ma chepon pema pusi, ansi nelitum la dhora korilo. Ante aphrang pen ta labangso oso lapuson aghotona ke lapuson dolo ma? Aphrang pen ke avepin lang. Avelang de? Avelang. Alang kaita hem si do. Kaita la amethang aroom dolo, laso aroom si amethang do, lake lapu nelitum aroom si kaita do. Ba ko-an ahem do-onglo ko, rong hong te thapu pola si hong te oso. Anke neli padam abang ke pu neli riam etlo, anong le. Hem pen lapuson kachebohong kachingchek lapuson do ma? Ave. Ave. Thangta ave. Kam chongdat si kaita dambom. Oi. Lapen kam damji pulote alang kaita apai pu abang kechipu pon. Ne kam dun ni. Labangso arni abang ke, mane kam damji pu ta than kangke. Oh, than kangke. Amatsi atumi pen lo, oso kave. Neli chiripiklo. Pini pen an ni an lo? Nini lo. Nini lo. Pini an. Birta longle na? Birta longle.